Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu ni pagayam tayo nga Alexis manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti silent listener dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko apatsek amang tad-adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak amabain, ngemkit di, si papanlakkelakpay amang ibaga amay saak kadagiti kameng timakon ko na nga LGBTQIA+. 1 Miss F, may saak abakla. Ubingak paylaeng nariknakon a babae ti riknak. Banag anang gurguraan ti amak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Manang Irish, tulungan nakman amakisarita kadana ng kentatang. May papanitian niya, Alexis. Kaya't ko ti agtuloy nga agada. Kaya't ko ti makaturpos iti kolehyo. Iswa pa nga asim ka di tatulungan nak ang mga loko'y kadakwada. Tapno pagtuluyan dak nga agadan. Nang runa unay kinitatang. Alang, bayam takasaritak to idaading ko. Ang maguray ka. Anya kumaaya a kurso ti alaam. Kaya't ko ti mangala iti kinamaestro manang. Maestro ko na. Uwan manang. Apay, di mo kaya ti mangala iti nursing. Yak kayat ti nursing manang. Kayat ko ti mangisuro. Iso ang maestro nga rod ti alaak. Ti kayat ko, ti agbalin na profesor. Sa bagay, dakkel metkit di ati sweldo dagiti teachers ita. Nang runa no agmasteral ka sa kanto ag-doctorate. Uwan manang, talaga kasta ti plano. Ala, di ka madanagan. Kasaritak to ni Tatang Alexis. Kinasarita na kayo ka din, Alexis, Tatang. Apay, anya ko matibagana. Kaya't nakano ti agtuloy nga agadal. Kaya't nakano ti mangala iti kinamaestro, Tatang. Nagkunakin kwa nang ituloy na paitagadal. Sanay! Tatang, apay no pagtuluyan yung matngamin nga agadal ni Alexis. Interesado matpiman jay tao. Nukunak asaanan. Saanan. Apay di ka makauawat ay Iris. Tatang, Basta saanan nga agtuloy nga agadal dyan. Period. Ibagam kititag tarakin laangan itidingwan na sasaya at pay. Kasano ngay nanang, dandanin aglokat ti klase. Ti kayat ko asawan, dandanin ti enrollment. Pagtuluyan dagmat lang ka di nga agadal iti kolehyo. saan mi paimat na pagsaritaan kinitatang yuday taba, naganak ko. Sapay ko matauman nugot matlaang ni tatang nanang. Bayam, kasaritak to jay amayo, anak ko. Hoy, nukunak sumardengkan. Sumardengkan nga agadal. Sumardengkan. Anya? Tatang? Sebyo, Sana balay, ta nakagraduar ka mo iti high school. Tatang? Kaya't ko ti agbali na maestro. Iswa pa nga asyo ka di. Tapagadalan dak iti kolehyo. Ay, awan lambukon. Sigurado adi mong tumilang maiyulo ti agadal. Gaputa sigurado ang maibarbarkada kanto kadagiti padam ababakla. Tatang? ay na, di mo kumamit upayon ti anak ta, Sebyo.
Pagadalan takit dimot akas kini Irish, tapno addan tumot maipagpanakil da. Ay, jaklakit di kaya't amasayang lang ti kwarta gastusan ta amang padal ken kuana. Nilatan Iris ti pagkadalin ta. Talaga gayam adita kipagpatag tatang. Ay, Alexis anak, agsubli ka dito Alexis! Oh, kita man Sebyo. Napaguram sanjay anak ta. Kabailan tamot ngamin ida apagadalan, nga uray aggidan da iti kolegyo. Noan niya ti imbagak, iso ti matungpal. Di mo man ipilit ta kayat modalya. No kunak asaanan nga agadal, saaneng, nawatam! Nukas na, talaga adi yun pagtuluyan ni Alexis nga agadal, tatang. Saaneng, isuasi ka, ipasnek mo ti agadal, wang. Wen, tatang. Duha pa yatawan ti palabsem, agturpos kanto ni ti kursom. Wen, tatang. Ikarit nga ilagpas ko ti kursok a nursing. Rumbang na laang iti kasta, saan amasayang ti kwarta gas gastusem. Wen, tatang. Masurunak ti kabsat mo. Iso nga tapno agnakam, pagsardeng aklangan nga agadal. Maalala ng agbakla-bakla, magibabain, surungkon. Apay ngay akas jay nanang. Apay adinak kayat apagtuluyan ni tatang iti kolehyo. Apay ngay animanang Iris lang ti mabaling agtuloy nga agadal. Ay, Alexis, anak. Isulaan ka di ti anak ni tatang, nanang. Ay, di ka kumaagsao iti kasta, anak ko. Apay ngay adinak kay kayat ni tatang. Gapu ka di tamay ka bakla. Pakabasulak ka din o kasto'y tiriknak, nanang. Ay, bala. Bayam takasaritak tumanan jay amayo. Anya man ti pagsarsaritaan yung agina. Kaya't ti anak ta ti agtuloy nga agada, lakay. Naibaga akon ti pangideng ko. Ang tatang. Di ka nagsaupay, Alexis. Umay kakideng, tamapantagatangan di ilaklako ni pare isko akaldeng kan baka na. Ananum ti kalding kan ba kalakay? Ay katarak na ni Alexis Iso ti aramidon na, tasaan ka nga rodan ngagtuloy nga agadal. Anya? Ay saan tatang? Agadal ti kayat ko? Saan ngagtarakan iti dingwen? Naata, Uran niya pa iti mapaspasamak. Nas ka na makaadalak tatang. Unay kamutan sa ebyo. Apay, di ka maasyan aya ijay anak ta. Aramidag ti kasday, tapno makaamirais. Anya ti kayat mo asawan. Pagpastura kiti kalding kan baka, tapno may kat na ti kinabakla na. Ay nalakay, uray aramidom ti kasta. No talaga babae tirik na ti anak ta. Awanin mabalinan tapay. Apay nga awan, adda! Sipyo. Ikakit ipagnakman na datang Alexis. Ay unay kalakit din aya Sebyo. Di ka man agpanpanunot ako na nalaklakayan. Para agadan laeng ipaidam mo pa'y iti anak tamot. Ay, awanin ta do pa sa udalya. Kasda ko nakaw, sayang laeng ti kwarta, no maibarkadan tumot laeng kadagiti pada na ababakla. Apay nga min aya nga unaam ti pasamak Sebyo. Aklunam ka din ti kasdi akinatao ti anak ta. Ay saan? No kayat na pagtuluyag nga agadan. Ibagam, tagpakalalaki. Saan kat nga agbakla-bakla? Sayang laeng ti puli. Sigamat gayam, Alexis. Kunaklakit din sino ti ibagbaga nila kaya sa nga ilig. Uwan anti. Imayak ta nadamag kung agkasapulan kayo kano ti mga iwan kadagiti mo layo asabong. Umayak ko mag-apply kas hardinero yo. Anya ti kunam?Ag-apply ka akas hardinero, Alexis? Uwan anti. Uray all around houseboy pa'y ano iso ti kasapulan yo. Katno damat mabalin yo iti biyag. Saanan amasapul nga agtrabaho ka. Ay, kwa anti. Kayat ko nga minti madan iti bukod ko a kwarta.
Ha? Kaya't kung amin ti makaadal, anti, iso amas hapon nga ag self-supporting ag trabaho kabayatan ti panagadal ko. Anya? Ne, apay, saan da kaaya pagadalan da tatang kananang mo? Saan nga rod, anti? Sayang lang kano ti kwarta gastusik nga agadal. Gaputa sigurado kano ama ibarkada ak tumet laing kadagiti pada kababakla. Ay, una yan. Nagrabaw matanday ta arason. Wan nga ron, anti. Iso apa nga asyo ka di. Tatulungan dak. Talagang amin nga kayat ko ti agadal. Alala, makitak mata talaga nga interesado ka nga agadal. Iso asya kung ti makamoy ti panagadal mo. Agpaiso, anti. Wen, kunak lang nga rudan. Ay na, agyaman ako na'y anti Yolanda. Awan anyaman na barok. Basta, ano usam ti agyan dito'y balay. Tasikan ti agbali na caretaker, kabayatan ti kaadami ka ni uncle mo ija abroad. Un, anti, namnaman yung agagagutak. Kat bigbigak to na imbag anakam ti panang tulong yung kanyak. Apay, di ka makonsensya, Sebyo. Tapay kumamay nga makonsensya ak, Dalya. Kita manje anak mo. Gapo iti ayat na makaadal. Simrek akas hardinero da Madam Yolanda. Ha? Ni ka di Yolanda pensyonada nga adlay niya bro dagit anak na tinaktakamatan, Dalya. Wan, Talagang awan marak na akam di anak mo. Mangibabain. Anyan tulangan nga iti ko na inda Madam Yolanda nga agasawa. Agraman dagiti tattao ang makakikita kin kwa na. sika ti mangibabain, Sebyo. Laklakayan kan ngem di kag pampanunot. Naata. Kabailamot ko mga min apagadalon ni Alexis. Ngem no apay met adi mo kayat apagadalon. Managim bubukod ka. Tabagim laeng ti pampanunutam. Di mo pa'y met mapanunot tirik na di anak ta masakitan. Gapoy ti kastangar aramidam. Ay subardeng kan, Dalya. Pagrekyaran ta kadimanan da iti abanag. Talaga pagrebengam day takas naganak. Pagrebengam ti mangipay iti pagsayaatan dagiti anak mo para iti napintas ang masakbayan da. Saan ket akasta adi mo kit din kayat apagadalan gapulaeng iti kinabaklana. Anya a klase ti panunot day ta, Sebyo. Tumalnakan ko na Ha? Awan serserbin nga ama. Ha? Sapay kumatawan to ti pagbabawyam iti daytoy nga inaramid mo. Sapay kuma, Sebyo. Best, di mat na ko nam nga agbirbirok ka iti mabalin a paki-sideline ham? Launay abiyes. Apay, ada ka di amom? Agsapsapol ti ikit ko iti dua a katulong na iti parlor na ija ili. Kayat mo tamapanta. Ay katuan abes, kayat ko launay. Trabaho daytan, iso agaw. O sige, dagasan kanto nga rudan inton bigat ija balayo. Tamapanta iti parlor ti ikit ko. Wen bes, nasken ngamin ang makaurnungag ita. Iti kasta, adan tumanen aramata kinton umay nga enrollment. Ay na, agpada ta best. Agurnungak matan, ta ituloy ko ti agadal inton umay a panagsasara. Hello, Barok. Naawat mo ka din ti impaw iti anak ko asweldom itabulan. Wen anti, kat agyaman na kunay. Sobra-sobra pa'y atimpaw itiyo. Awan anyaman na, Barok. Imbagla nga inayon mo iti allowance mo. Kan di ka nga minunay aggas-gastos no saan mat nga importante. Iti kasta, makaanay agastusem aging kang agsweldo ka manan. Wen anti, katyak tumaumang agyaman kada kayo. Nakasaysaya at kayo kanyak. Awan anyaman na, Barok. Sika nga mintay tao arumbang a matulungan. Gapo iti determinasyon mo amang gunod kadagiti arapaap mo. Yak amo, no kasano akto makasubalit kada kayo anti.
Ay na, di mon panunutan da ita, Alexis. Dikit di pa nagbaligim ti panunutam. Ay, wan, kumusta mat nga iti balay? Kumusta dagiti sabong ko? Okay lang mat, auntie. No dagiti mat sabong iyo, di kay madanagan, taalagang alaga ak kadagidjay. Kanayong dama sibugan, kan madalusan. Nasayat mat nga rod no kasta, Barok. Mala, baliwan tan tumanan ti agsaritawan. Umawag ak tumanan. Sige, auntie. Kit agyaman nakmanan. Sige, Barok. Agan-anad ka dita. Bye. Awanan kay tibayin! Pakawanan da ko, Titibay! Salpag! Ninamnama mo ilaki day, makagradual ka. Ngamanyan, ta inununang magaya mong tigatil mo. Nagpasikog ka, di ka pa'y nakaturpos, hindi pa nag-atal mo. Tatang, pakawanan da ko, Sorry. Ayan ti lalaki na kasigukin ka. Ayabam dito tagsarita kami. Masapol nga agkasar kayo sakbay ipas ngay mo tininawam. Di nak mabalin nga ikasar. Tadamot gayam asawa na tatang. Anyat! Tatang. Hampang ka, babae. Uy, naku, yabaya! Gusto na itan, seryo. Uray ka sa nupay ti panangkabil mo itakan kwa na. Nalpasan tinalpas. Aklunam laktan amasikugan ti anak ta. Mangnamnamak manlangan, gagraduar ka, ngamsam gayam. Awanan kay tibayin. Awanan kay Silvio! Tatang! Silvio! Ako yan! Anya ti mapaspasamakan ka! Marigat ka. Opa! Silvio! Silvio! Tatang! Tatang! Pakawanan da ko, tatang. Basol ko di amin. Basol ko di kastayan na pasama ka na kayo. Silaw ulay kapasal mo si pagbaynak sa nagbalina na saya at nga amakang kuwana nga pokeng ka sa anak balin apat tas iti panangipatag ko na kayo kabisya tinura kakamsat mo kapag tigas kay ang kinatao na balang at pagbabayak ita. Amo ka na sakit matinakam na kanyak, tatang. Iso nga oray siya. Katagkidawak matitipang makawan kankwana. Awan mat ngamin ti makita ka madingar aramidan ni Alexis, lakay. Agamjak amo. No apaya kas taunay ti panangguram kankwana. Dalamin. Ano tuyo ti katangan talang bindo sa bakit. Isabay kuma sa mapakawan na ti anak ta.
pagkawalan na ko ba, Alexis, anak ko. Panagrinak at nagdakol, sinagbasulak ka. Lipatan tayong tinapalabas, tatang. Di kay madanagan. Sa anak-anagi mulay ti sakit tinakam kada kayo. Pagkawalan na ko lang ko. Sakpayamisa mo. Nga ma'am, tilang tangibasiking ka. Imbes asak kamate, mangisakit ka. Tatang. Pagkawan na anak ko saan ka man lang. Apulosanikan, tigundaway, ngagadal. Pagkawan na ko tinagibasit ko. Ikabala mamang gulaan. Galagin si ambisyon mo itibiyaga. Oray siya, ading ko. Pakawanan nakmat. Gapo kanya. Di na kan pinagtuloy ni tatang nga agadan. Kati pa nagpas ngay ko abanasang tinagbalin adusak. Kas na ko nakitayan. Lipatan tayong tinapalabas. Amin tayo kat agbidot. Nga madamat latagon daway tayo nga agbalbaliw. Agbalin ko mga ruday to'y nga adal kada tayo. Tatang, manang Irish. Nakasaysaya at ka talaga, ading ko. Alexis, anak ko. Malaksid kini Auntie Yolanda ng tultulong kanyak iti panagadal ko. Isagot ko mat kada kayo ti baligig. Di kay madanagan, ta ipaagas kayo. Ipaterapi kayo. Katsang-sang kamay sa tayo kumaako mararag. Dawaten tayo ti panarabay ti apo. Tapno agimbag kayo, tatang. Ita, Miss F, si papanakkelak amang ibaga amay sa akon, kadag iti mabigbig iti may sa apagadalan dito'y Bagyo. Gapo kadag iti adung achievements ko. Madamamat nga ipapaagas mi ni tatang, gapo iti panakaatake na. Pagyamanak unay ti Diyos, gapo tauray no kastoy ti kinataok, inpalubos na latta ti panagbaligig. Ket ado ti matultulungak nga estudyante, kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Alexis. Ken ka pagayam, Alexis. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Mangipakita nga awan ti anyaman alapad, no talaga akayat tayo agunodan ti ambisyon, wenno arapaap tayo iti biyag. Panagkunak kat saan mo matsiguro apakabasulan ti kasta akinataom, wenno kaririknam. Tinapatag awan ti kuskospil mo ataw. Kat sapay kuma, taag serbi nga adal kan inspirasyon ti pakasaritaam, kadagiti makangag. Kat kablaawan ka, gapo iti panagbaligim pagayam ko. Alakastan pagayam, Alexis, kat pagyamanak unay tiing kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a Victor. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da sa Rodolfo Sodaria, ni Ma'am Larissa Flores, ni Ma'am Calaramo Mirasol C, kastamatan kada Ma'am Marjorie Ayop, ni Ma'am Cora Tamo, ni Sir Rafael Medrano, ni Ma'am Army Lianto, makablaawan met ni Ma'am Sweet Scorpio NN, kastamatan ka ni Jonor Matote, ni Ma'am Dalyasat, ni Ma'am Jamaica, ni Ma'am Avelina Belen Francisco, ni Ma'am Death de la Cruz, ka ni Ma'am Zenny Talindan. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Agan-annad kayo kumakanayon sa dinuman a lugar ti ayanyo. Intay man sublian abasaan ti surat ni Victor. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw, kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan a Victor. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Manipod idi naaddaanak iti pamilya, awan sa bali nga arapaap ko no di ti maikak ida iti nasayaat a panagbiag. Inmadayuak nga rod tapno mapan agtrabaho. Naggaget, nagananos ken nagsakripisyoak tapno makaurnungak ket makarugi kami iti basit a negosyo nga iso ti pangrugyan mi iti asawak iti kasta ket jakton umadayo kadakwada. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nailabak amin ang akortina, Joyce. Agraman dagiti bedsheets, punda ken ulisyo. Agyaman ak unay, nanang. Pasensya kayon ano da kayon tinaglaba kadagita. Ay na, awan anyaman na. Basta para iti manugang ko anakaget, nasingpet, ken responsable nga ina ken asawa, ti kakaiso na nga anak ko. Ay na, nasubraan yung sakit di tinang idayaw kanya kananang. Sigurado nga adumanin ti pasalubong yu kini Victor. Ay na, adaman ken awan ti pasalubong na. Okay lang kanya balasan ko. Tinapatag, ket makaawid ang nasalunat. Sigurado akailiw unayin ti apukok ti amana. Launay ananang, isungarad nga aramidak mat amin akabaila tapno makatulong kini Victor. Nasken laang nga agsalo ka. Itikas na, mapadakkel ko matoy bakery kan karinderya. Numabalin, jak ko man palubusan nga agbarko. Kaasi ti asawak nga agtrab-trabaho iti adayo. Ay na, talaga akas na ti pamilyado anak ko. Masapol nga agsalukag ken agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Insan Joyce, tirumbangken ka, naka-beauty rest ka niya. Kasano ako mangay ang maka-beauty rest, ket nakaadado matirumbang asikaswat.
Masapol apal pasag amin dagitoy. Iti kasta, maornos to inton sumangpat ni Victor. Ay na, nagagat ka talaga insan. Aywan, kaano aya ti eksakto nga isasangpet ni bayaw. Tailutuak tumal iti agkakaimas aputahe. Nalabit nga adda dito yan inton may kadwang aldaw, insan. Okay, insan. Agluto akto iti special at chicken barbecue. Kantay paborito ng adobo apata. Magustuhan ng tulakit di dayta, insan. Siyempre amumat anay mas tilutok insan. Katuan alain ka ay akok dito'y karendarya, na saan ka nalaing agluto. Hustot ako na minsan. Ala, panawan kan ditoy. Tapno malpas mo dagiti aramidam. Ngam siguraduam a maka-beauty rest ka, sakbay asumangpet ni bayaw. Iti kasta, mapasarunwan matten ni Kayla. Ah? Sika talaga, insan. Pudnumat, saan ka di insan? Rumbang nalaang nga ikan yung matten iti ading ni Kayla. Anya? Makabanog man. Kunagmat ngamin kan ka nga already ka nagisagana, bakit? Ay na, apay ajak agsagana. Kat amumat nga ado ti umay no kasto asumangpet ka. Mabalinsamot tan nga kandidato akas kapitan, bakit? Lakay. Hmm. Manipod ita. Rogyan tayon tagtipid. Nasken nga agurnong tayo. Jakmat kayat nga agnanayon ka nga agtrabaho iti barko. Mabutbutengak no kasya adi ka makontak iti mabayang. Ay, katagpada tala nga bakit? Angam sa nabalay. Maudin da ito nga ipapan ko iti barko, iti umayabulan. Ay nalakay. Kasangsangpot mo pa'y laeng. Ngam ti pa nagsublim manen ti bagbagam. Mabalin ka di. Saan pa'y laeng aday ta ti pagsaritaan ta? Ay na, agyaman unay kadagitoy anak ko. Awan na yaman na nanang. Talaga para kada kayo da kita. Agyaman akmot kada kayo nanang. Gapo iti pa ng tultulong yo ko ni Joyce. Kasta matin kanikailang apo ko yaw. Ay na anak ko, obligasyon ko da itakas lola. Kan may sa, naragsakak ang mga asikaso iti kakaisuna nga apo ko. Ay, uwan ka nanang. Ada gatangan mi adagayin ton bigat. Pangipatakderan mi ko maiti oray basit hardware. Tapno manayunan ti pagbirukan tayo. Plano kami nanti agforgod inton umayatawan. Jak to nagsubli ti barko, iti sumaruno a panagawid ko. Ay na, nasaya at ba't no kasta anak ko. Oray jak napadas tinagtrabaho iti balasiw taaw, amok anarika. Ay, nakunayon nanang. Kas ita, adda kalaeng ditoy, inton madamdama, adda kan tumanen iti barko. Nasaysaya at matlaeng agpaiso, no ag negosyo kayo. Iti kasta, agdeden na kayo asang kapamilya. Agan-anad ka kumaakanayon, lakay. Uwan ka di ba kahit? Awan ti rumba nga pagdanagam ko nakmet. Victor, Da kayo iti anak ta ti rumba nga ganad. Nangruna, katawan ka duwayo lalaki di ti balay. Kinabilak gamit ti dubelak ti mindor, kanti kusina. Di ulip-lipatan nga ilak. Nangruna iti rabi. Narigatan. Ang mga no masalisyan da kayo dagiti agtatakaw, ha? wen lakay. Kan di mo baybayan ti anak tawan. Wen lakay. Awan tirong nga pagdanagam iti anak na. Ikarik, di ako nagsublipay iti sumaruno a panagawid ko. Agdeden na tayon. Kumusta kayo dita, bakit? Victor, adi bagakan ka. Anya dita? Masiko ka. Masikog ka kunam? Wen, Mano abulan? talo abulanan. Kamo dyanan na.
Adamot laangan adi ni Kayla. Apag guston to inton bumaba kay ti barko. At danton pabunyagan talakay. Wan bakit? Agan anad kayo dita. Agpatulong ka kanina ng kadagiti trabaho dita balay. Hindi ka o nagbambanog. Ni Riza, isupay lang tibaon mo ang mga sikaso kadagiti negosyo tayo. Wala kay. Awan rum nga pagdanagam. Saan mat aday titi umuna pa nagsikog ko. Basta tikahit ko, agbalin ka na salonat. Itikas ta, nasalon at tumot ti ipas ngay mo. Bakit? Ay, makabanog ka talaga, Pards. Imbag ba dyan mamok? Kasla ka ano lang, hindi nagsubli. Ita agawid manan. Among Pards, magagaran ako ng agawid. Talaga ka di ka nagsubli, Pards? Saan ang pare Alex? Ay, sana all. Ano pa yung gamin ti utang mi ka ni misis ko? Iso kasapulak tagtrabaho. Sana bali pare. Makabayad kayong tumatlaan. Iso nga ano sampay la tagtrabaho. Sa bagay, Pards. Into na may alawas ang tipanagawid mo. Sana ya? Uwan, pare. Into nagawid ak. Ag kita tantumat, wan. Ha? Ay, kahit uwan na, pare. Dahil talaga ayam. Ag siya tantuman? Uwan, pare. Ay, uwan kaya. Naganak ka din ni misis mo? Uwan ka rod. 2 bulan ang ti anak ko. Pabunyagan minton. Apaman na makaawid ak. Nay, apay nga doon tao dito balay. Apay nga ta. Ninanang tayo siya. Adamat pulis dito isangot balay. Sir, anya ka dito mapaspasamak. Pasensya kayo, sir. Ang bawal kayo dito eh. Sir, balay ko na ito eh. Da kayo gayam ti asawa ni Joyce Villanueva. Well, sir. Pasensya kayo kuman, sir. Apay ka di, sir. Nanang, anya tinapasamak. Anya tinapasamak ko, nak. Ti asawa ni Joyce. Apay, anya tinapasamakan ko, nanang. Anya tinapasamak. Sir, pinatay na ti asawa yo. Anya ti kayo Diyos, sir. Iti initial nga investigasyon ni. Panagtakaw ti motibo da. Sigun iti inayo. Ano na iti mapukpukaw ang kagawahan iti unang tibalay. Sana. Panagkunak. Ket am mo. Wano na iropaan ti asawa yung tagtatakaw. Isungay na ramin na ti kastoy. Sana. Sana. Temo, ang dinan na tayo itinal daw na makaawi na. Ingkari ka dyan ako nagsubli ti barko. Ngam apay ang astoy tinasang putak. Apay nga ka dita. Apay ang nakalungon kamuten asin ang putak. Kasanupitan na kiti arap-apta. Kasanupitan, Joyce. Nanang, apay ang astoy tinapasamak. Apay at ti pa asawag tinakapasamakan ti kastoy, nanang. Tsaka mo, anak ko. Tsaka mo. Nasingpit nga asawa kan ina ni Joyce. Ang apay ang astoy tinapasamakan ko, anak. Awanan ti maaramitan tayo, anak ko. Naskan nga awatin tayo, nga awanan ni Joyce. Nanang, Sapay kumata matiliwmat lang at akos tinangaramit iti kastoy kini Joyce. Pagyamanan tayo lahat. Kaputasaan na ngayon raman dagiti apo ko. nagsakit. Nagsakit, nanang. Diyan makalungawan ang kasawa ko.
Nanang, Nabartag ka manan, anak. kasapulak di arag. Tadyang makaturog. Talon ang ulan tinapalapas. Ah. Manipod na itabon ni Joyce, anak. Ah? Masapol ngagbalin ka, anatipkar. Laglagi pa nga dapay dagiti anak mo. At dadagiti negosyo. As inungay ti mga sikaso kadagiti ay nukas tamlat ta na kanayon. Ah? Sayang mo't dagiti nagrigrigatan day ti Joyce. Pundaryo nga agasawa dagiti ay anak ko. May bagayo ti kasta nanang. Tasana da kayo ti aday ti sitwasyon ko. Victor, anak ko. Danggad na ko ha. Daytoy kat sana para kanya. No di kat para kan kadagiti anak mo. Ano na kiti arapa aming agasawa. Ipabunyag ni kumapay di anak ko. Nadanunak meten nakasjay tinapasamak iti asawa. Ita, ibagayo no kasano nga aklunen. Kalipat kami na kita. Kasano nga nanang? Una yan ti anak ko. Nabarbartag manan. Ag kaiwara dagiti bot iti arak dito'y salas. Ay, Victor. Victor, anak ko. Ay, na Victor. Kita man. Kawarwara dito'y salas. Naangot ti arak kan sigarilyo, anak ko. Pasensya kayo, nana. Anya ti plano, manak ko. Agnanayon ka dilat na nakastaka. Victor, uray pa'y inumam amin nga arak. Awanan mabalin tayo, anak ko. Saan tayon ama isubli pa'y tibiyag ni Joyce? Ngamsi ka, si bibiyag ka pa'y laang. Kat kadwam dagiti duang anak yo. At dapay rason tapno agbiyag ka, Victor. Nanang, Numakit kita na kaita ni Joyce. Saan amaragsakan iti kastangar aramidem ita iti biyag mo. Masapul nga ituloy mo ti panagbiag mo, anak ko. Ag-move on ka. Dagiti arapa apyokin ni Joyce. Mabalin mo matlata atong padan dagijay kadagiti apo ko. Kan maysa, laglagi pem amaysa kang ama. Kasapulan da ka dagiti anak mo. Agsubli ka manan iti barko ko ng Victor. wala nang. Ibatik pa'y lakada kayo nagiti ubing. Awan parikot iti dayta anak ko. At damot nila ni. Tinao di akabsat ni Joyce. Isopay laang tikadwak ang mga iwan kadakwada. Nulakit di tadisidido ka manan nga agsubli iti barko. Wala nang. Ang mga nunalaklaka ka makalipat. No adak iti adayo. Kaya makumikumak iti trabaho. Ay, sikat ti makaam mo, Victor. Basta siya kas iti sigod. At daaklat na dito ay tapno sumuportakan ka, anak ko. Agyaman ang iti panangawawat yo. Kaya iti pa magbagayo. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makalipatak. Katong palak dagiti arapap mi ti day di Joyce. Babahan ka dagiti anak mi. Aramidak dagito yung inspirasyon. Amang sarangat ka dagiti panubok iti biyag.
para itinapintas ang masakbayan. Miss F, permi asaam tinariknak edi. Panagriknak kat kaslaawanan serserbi pay tibiyag ko. Pinababasol ko tibagik iti daydi a napasamak iti asawak. Ngem husto unay ti inak. Adda akpay abiyag. Adda pay dagiti anak ko. Masapul nga rod a bumangonak kat sangwak as ititibker dagiti panubok tibiyag. Intuloy ko nga rod tinagtrabaho kabayatan ti panagadal dagiti anak ko. Ita, addan iti maudi ato kad ti kolehiyo ti inaunang anak mi iti daydi Joyce. Addamatan iti second year college ti Adina. Nga magingga ita kat saan pa'y anatiliw ti nangaramid iti kasjay iti asawak. Saan naman ang mapadasan ti madusa dito'y rabaw ti daga, patsyak nga dantupan nakadusan na iti pagarian ti Diyos. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti panakaidrama tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Victor. Ken ka pagayam, Victor. Na duma-duma aparikot ken panubok ti biag ti intay mapadpadasan. Amin tayo ket agdaldalan kadagita abanag. Ngem di na tay ikkan ti Dios iti parikot ken panubok aditay kabaalan asulbaran ken paglabasan. Ngarod, aramiden tayo ket di daytoy nga inspirasyon tapno agbalin tayo anatibker amang saranget kadagita a panubok ti biag. Dawatan tayo titulong kan panarabay ti Apo para iti napinpintas pay ang masakbayan. Alakastan pagayam Victor, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adomdomngag. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaat, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Joel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kas may sa nga ama ti pagtaangan, siyak gayam ti rumbeng nga agbalin a pagsangdiran, wenno pagsadagan ti maysa a pamilya.
Saan kat asyak ti agsangder wenno dumipende iti sabali a tao. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Lakay, Oh, apay ka di ba kay? ada irik-rekomenda ni Elsie a pwesto ija palengke para iti meat shop tayo. Panagkunakit na saysayat sa ngagpay so umalis tayo ijayan. Sigurado nga adu ti customer tayo ijay ngam dito'y balay. Ay na, saanan ba kay? Napinpintas mo't lang dito balay. Ado mo't ti dumay dayo dito, nga umay gumata. Kan may sa, adayo amay mayat dito. Ngamin, saan kan nga agabang? Malaksid iti dayta, at dapay ni mama akatulungan ta. Joel, kayat ko laang mat adumakkel pa'y ko matinegosyo ta. Iti kasta, saan ka na marigatan pa'y ngagtrabaho? Masakla nga may sa. Okay ako ni ti mabirbirukan ti negosyo ta dito balay. Bastit laang mat ti maganganan siya ta dito ilakay. Nasaysayat ko man no alaan tan ti bagbaga ni Elsie. At least ijay, tada iti sentro, ada iti mismo a palengke. Wan ang agbayad ka mat iti abang ijay. Oh, di sumot lang. Wen ngam adu ti mabalin a may lako ijay. Sana kasla dito ay limitado laang. Ngamin bastit laang ti customer. Alalala. Sige karon. Tadamagak pa'y kini mama. Damagak noon niya ti maisuggest na. Nukas na, saan yun nga alaan ti bagbagak a pwesto, Vilma? Saan? Saan mat akayat ni Mama Elsie? Ang apay. Apay, iso ayat ti rumbang nga agdesisyon. Jak mo, Elsie. Jak mo talaga. Ay, sus. No amom laeng ko ma. No amom laeng ko ma, Elsie. Apay, saan ay amabalin ada kayo nga agasawa ti agdesisyon? No siya, kabaalak. Ngam no ti asawak, saan? Ni, saan mat amabalin ti kastaa? Agasawa kayo. Ada kayon iti husto atawan. Lakay kan bakit kayon? Saan kayo matan a teenager kini Joel? Ay, day takot nga rod, Elsie. Ang jakon nagtagtagari. Ngamin, jak kayat nga agapa kami nga agasawa. Anyakay nga rod katsyak mat ti babae. Agtong palaklatan ay iti kayat ti asawa. Saan aga po ta babae ka kat agtungtong palkalatan iti kayat ti asawam? Kasanungay no ibaga na agtumpwak kayo itirangkay. Tumpwak ka mat, kasta ka di? Ay, kinapudno na, Elsie. Marigrigatan akmatan iti kastoy a sitwasyon mi. 5 atawan min ngagdindan na ka ni Joel. Ang amom ka di, apati brand ti gatas para kadagiti anak mi, kat masapul adamaagan na pa'y ka ni mama. Anya? No agsakit dagiti anak mi, ni mama laang ti adakarbangan na amang tad iti reseta. Mas patyan na ni mama ngam iti doktor. No may papanmat iti kwarta may bad budget kadagiti kasapulan mi ija balay, nasken adamagan mi pay ni mama. Mama amin. Ni mama amin ti rumbang agdesisyon. Kasta? Ay kat sigangay. Anya nga rod ti papel mo iti pamilyam. Ay kat awan Agtungtong palaklaang no anya ti ibaga ti ina ti asawak. Oh, anya day tabakay. Uniform ni Kylie lakay. Ha? Ag-eskwelan ti anak ta, alawas manipod ita. No kasta, na-enroll mo nga roden ni Kylie, bakay? Wala kay. Excited nga rodan nga ag-eskwela. Guyod-guyodan ng tiginatang ko abag na nga dapilid na. Kasta ya bakay? Kasla ka aro lang deti sikog mo pa, iti inoon ng anak ta. Ita, ag-eskwela. Naku namon lakay. Joel, Mama? Joel, iho. Oh, mama. Nakasaritak ti maestra nga anak ko iti bunyag. Oh, ni ka di Jenny, tidak na kamatan niyo, mama? Wan, kat naamuak nga iti private school kayam ti pangisursurwan. Kasta ka di, mama? Apay no ijayulangan nga i-enroll ni Kylie. Kinapudno na kinasarita ko ni Jenny. Imbagakan ko na nga isupay laang timang kita iti apo ko.
Total, ijay matlaang gayam amang isursuro. Kaslan na saya at sakit ng agpaiso day ta anak ko na ayo, mama. Ang mama, na-enroll ko ni Kylie. Sa dino? Iti public school, mama. Iti pagadalan nga si Dagmatlaang ditoy. Ay, agpaiso ba kay? Apay, di mo ka didinamag ni mama. Sakbay nga in-enroll mo ni Kylie. Ha? I-transfer mo lang ta diti private school ti Apukok, Vilma. Total, mabayag pa'y mati klase da. Ang mama, adan uniform ti anak ko. Mano aya day ta uniform tabayadak. Mama, Saanan, mama? Sana bali? Inton bigat mo't lang. Ipa-transfer ko ni Kylie ti private school. Joel, Baita katibag bagak pa'y laing idikin ka anak ko. Ti amukmet, kat itidamo laing akas jay ti asawam. Ang aging gagayap ita, saan pa'y laing aragbalbaliw ni Joel? Napagpaglan pa'y laing gayap amamas boy. kasladyak nga rudan kabailan pa'y ti aganos, tatang. Ay kat kasaritam at asawam anak ko. Agsarita kayo itinalabat kini Joel. Ay na, namin anukon nga inaramid day tatang. Ang amti kanayon na nga ibaga, kat awan mat kano ti dakas na, nusurutan mi ti ibagbaga ni mama. Ngamin, husto mat kano dagiti desisyon na. Ti saludson. Asino ay ati asawa na? Tatang, Da kayo tagasawa. Isuad na kayo nga ron kumatirumbang nga desisyon para iti pamilyayo. No na kami anagan yo, limitado langan dagiti banag, arumbang nga bakibyagan mi. Kaputan nagpamilya kayo matngarunan. anya nga tayo ti rumbang nga ramidag, tatang. Panagriknak kat nabambanog ako ni ti kastoya sitwasyon mi nga agasawa. May turan mo ka ti akasarita ti katugangam. Ha? No kabailam akasarita, aramidam, kasaritam itinasaya ti katugangam manak. Apay, Vilma. Mama, mabalin kayo kadi akasarita? May papanitian niya? Amo yung matares respetuan kayo, saan ka di? Awanan ni nanang ko. Iso amanipod idinagnobyo kami ka ni Joel, aging gaan nagasawa kami. Imbilang kayo matan kaspudpud no nga inak. Napatag kayo kanyak. Ang adamat tan bukod mi a pamilya ka ni Joel. Tikayat ko kuma. Sursurun matan ni Joel ti agdesisyon na bukbukod na. Okay. Iso na lang. Tanukas dyan nga daramidan mi a desisyon. Ti kayat na kat ikonsulta mi pa'y kada kayo. Kat, adda ka di dakas iti dayta, Vilma. Awan matkit di mama. Angam no mabalin. Diyak kumakayat amay ruam amang namnamalatan kada kayo. Kasla di na ngaminan maarami na nasaya at ti responsibilidad na. Kas may sa apadre di pamilya. Nang runa dagiti napapatag a desisyon. Ngamin da kayo nakanayon ti pagtartarayan na. Ti kanyak laang mat. Adan bukod mi a pamilya, mama. Isu ati kayat ko kuma. Da kami lata kumantag desisyon para iti binukal mi a pamilya. Nagadupay lang nga palpalikaw mo. Nagadupay lang nga imbagam. Kano ti kayat mo lang mat nga ibaga kanyak. Kat man nakibiyang kan pakialamera. Saan ka de? San mat nga iti kasta, mama? Houston! Agam tapno di mo mat ko na. Sige. Pagsasaritaan tayo na ito abanag inton sumangpat ti anak ko. Kita man, no maiturad mo tayag sao-sao iti kasta no nakasango ni Joel. Mama, Daytoy ti tanda na ma. Siyak ti ina ti asawam. No jak in si Kogan inyanak dito'y abiyag. Awan kumamit ni Joel nga asawam ita. Nagpuskol kay di ti ropam amang ibagbagay ti kasta kanya ka. Apay. Naisagmak kayo na ya, gapo ka nagiti desisyon ko? mama. No saan agapo kanya? Amangan no awan ti asikaswam a negosyo ita.
No sa nagapo kanyak, ang mga no nakakaasi kayo ita agraman nagiti apokok. No sa nagapo kanyak, ang mga no sa na makastrag iti private school ti anak mo. No sa nagapo kanyak, amangan no sang kasapol sang kasakmulaang ti matmatgadanyo nga agasawa. Gapo taawan mat amuyo iti panagpamilya. Apay mo't ngamin ang masapul kay bagam tikas jay ni mama. Pasensya kan, Joel. Pasensya kan. No dya akong imbaga kan katipan nakisaritak ka ni mama. Amok ngamin adinak palubusan ang makisarita ken kuana no bilang. Ang awan mo intensyon ko amang pasakit ken kuana. Wen, ngap napasakta mong tiriklana. Amom ka di, ngagsangsangit itay kabayatan ti panagsarita mi iti cellphone. Anya ka di, Vilma. Awan ka din respetum iti inak, ha? Apay, anya ayat ti parikot mo kenkwana. Joel, Pag-imunam ka din ni mama, ha? saan mo't nga iti kasta, Joel? Dinak ngamin maawatan. No maipapan ka lagi ti desisyon, talaga nga ikonsultak pa yung umuna kenkwana. Ngamin, dakkel ti panagtalik ko kenkwana. Kan amok nga amuna no anya tinasaya at para kadata. Joel, Pangaasim, Vilma. Di ka kuman kumuntrabay. Amumet adakkel ti utang ana imbag anagam ko ken ni mama. Anya ngay kuma, no denggan tamat dagiti opinyon na. Awan magdakis na, no tong palenta dagiti ibagana. Saan ka din? katsyak. Kasano akmat nga rudan, Joel? Anya ti papel ko iti daytoy a pamilya, ha? Maumuma akon iti kastoy a sitwasyon. Kanayon lata na siyak ti agpakpakumbaba. Kanayon lata na siyak ti makisamsama. Joel, asawa nak. Agasawa ta. Iso adata nga rod adwa ti rumbang agdesisyon para iti pamilyata. Saan akasta kanayon naklatan nga ititsapwiraan? Sursurwam kumamatan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Saan kan nga ubing, Joel? Uston? No di mo kabailan ti agdesisyon asiksika. Agpili ka. Siyak, wano ni mama. Panagkunak ket husto ti asawam, iho. Ante Rowena. Pamilyado kan a tao kaanakan. Addan asawam. Basit man wano dakkel a desisyon dayta. Awan daddo mga agdesisyon no saan ada kayo nga agasawa. Ante. No para kanyak. Awan matkit di ti parikot. No ibaga wano dawatem ti opinyon ti inam. Agam sakbay nga aramidem dayta. Rumbang nalaang ko mga agsarita kayo pa'y nga agasawa. Kat no anyaman ti saan nyo apag kinaawatan, wano saan nyo ang madesisyonan, mabalin nyo matan adawatan ti opinyon kadag iti dadakkel nyo. Diya ka monte. Diya ka muna niya ti rumbang aramidak. Joel kaanakan, respeto mat dagiti desisyon ti asawam. Ang ante, kasanon ni mama. Diyak matka't amarik na asaanin ang napatag ka na kami. Iho, masapul nga awatan na matan ti kinapudno nga addan asawam, addan pamilyam. Iso arumbang nalaang ko maapalubusan na kamatan a maisinaken kuana. Iti kasta, masursurum matan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Ken maysa, saan mat nga agnanayon nga dati inam dita amang kadkadwaken ka? Saan ka di? Kinapununan te. Mabuti nga klaring mat ngagbidto. Isotap na makasigurado ha. Talagaan ni mama tinamnamahal. Ngamin, amok nga amuna, lo niya tinasayaat para kadami. Joel, iho, di ka kumaagbutang. Di ka kumaagbalin analupoy. Lalaki ka. Sika ti padre di pamilya. Sika ti leader ti binukal mo a pamilya. Ken maysa, normal laeng ti agbidot. Okay laeng ti agkamali ka anakan. Ngamin, parte ti biyag dayta. No nagbidot o no nagkamali ka, aramidem dayta nga inspirasyon mo tapno makaramid ka iti napimpintas ken nasaysaya at para iti masakbayan ti pamilyam. Iso ano siyak ti sika,
Siya kun amis mo ti agkid daw iti pamakawan ken ni Vilma. Vilma, bakit? Sapay ko mata mapakawan na. Aklunak, amanipod at danpuot ko. Talaga anang namnama akon kin ni mama. Panagriknak namin kat agbidutak no saklaang desisyon. Banag anjak kaya tamo pasama. Nang runa kat saan lang asyak ti mapigtaran. No di kat mairaman ka, kas tamat tandagit anak ta. Namiris ko nga gusto ka. Pamilyatam ti masik na ni ti daytoy. Kat rumbang na laeng adatatag desisyon. Rumbang na laeng asika ti denggak. Kaputa si kakit nga rod asawak. Pakawanan na kumabakit. Diyak may karing agbaliw na dagos ti amin. Angam ikarit nga aramidag amin na kabailak. Tapno agbali na karesponsable a padre ti pamilya. Ba nagapagyamanak unay, Joel. Kamaudyanan na. Naawatam matlaangan ti kayat ko asawan. Siyak ti rumbang agyaman, makat. Ngamin, inpakaawat mo amin dagito'y kanya. Agyaman ak unay kan ka. Bakit? Mama, sapay ko ma, tamawatan niyo timbagak na pagsaritaan mi ta asawa. Kayat mo asawan. Basol ko pa'y nga rod, ti pan nakibibiyang ko, iti biyag yung agasawa, kasta ka di, Joel. Mama, saan mo't ngiti kasta? Tilang mo't pagimbagan nyo, ti pampanunutak. Ngamin, diyak kaya't nga agbidot kayo kadagiti agbalin a desisyon nyo. Ita, siyak pa'y gaya man ti dakas. Siyak pa'y gaya man ti akin basol. Mama, awan basol yo. Siyak ti nagbasol. Ngamin, diyak ka ba ilan nga itakder ti pamilya? Babaan iti bukod ko at desisyon. Siyak ti padre di pamilya ti pagtanga na binukil ko. Isasapay ko ma, tamaawatan nyo ti obligasyon ko, mama. Kas ama ken asawa. Amang itakder iti maysa a pamilya, adyak mangnamnama kada kayo. Oh, Mama, sapay ko ma. Tasan nga agsakit tinakam yo. Anda kami pailangan kumakin ni Vilma nga desisyon para iti pamilya mi. Anda kami pailangan. Iti kasta, masursurok mo ti tumakder babaen kalagiti bukod ko asaka. oh, adakan ka day tayo. Maawatak matkit di ti kayat mo asawan. Sa bagay, adamot kit di agpay subitot ko. Diyak matan napupuutan ang nalabas gaya muntipan nakibiyang ko kada kayo. Rumbang nalaang kumangay nalalayan ka lang kadagiti desisyon mo. Pasensya ka na ko. Sapay kumata mapakawanak. Kasta matan kin ni Vilma. Bayan nyo, manipod ita sa anak kon ang makibiyang pa'y kadagiti desisyon nyo nga gasawa. Mama, Angam kanayon nyo kumaalaglag ipaan. Nga adda aklang dito'y nubilang takasapulan nyo titulong ko. oh, ay na. Agyaman ako na mama. Agyaman na kiti pan nakaawat yo. Agyaman na kiti amin ang sakripisyo yo para iti pamilya mi. Ipatpatag na kayo unay-unay, mama. Oh, Katyak tumauma nga agyaman kada kayo. No adaman rumba nga pagyamanak, daytoy ket ti panangted, wenno panangisagot ti Dios kanyak iti man nakaawat nga asawa. Ngamin, di nakbasta sinukuan nga oray nagdakkel ti nagkurangak iti pamilyami. Ita, makunak amas nagbalina kon a responsable iti pamilyak. Maararamid kon dagiti pagrebengak kas maysa nga ama ken asawa iti maysa a pagtaengan. Nasursurok matan ti agdesisyon babaan iti bukbukod ko. Ket no jak makadesisyon, pagsaritaan mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Joel.
ken ka pagayam Joel. Agduduma ti parikot wenno sitwasyon asang sangwan dagiti agasawa ken kada pamilya. Ngam amin a parikot ken panubok ket masulbar no lakit di ta pagsaritaan daytoy iti nasayaat. Kang runaan iti amin, masulbar daytoy no adda pa nagpakumbaba iti uneg ti pagtaengan. Alakastan pagayam Joel, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.